miskin hísabe, gorib hísabe, musolman hísabe raikké, insán hísabe tor diyé. Tará añáráre zobin diyé dé, tíaibolla, hamai kulai háibolla, áñçibolla, meçi zobin yían diyé dé. Tarár matár ottú boiyaré, tarár matá tohóno nóde. Tarár galor mazé át dibolla añáráre kémota yían tohóno añáráttu nái. Tarár zubanot súal goríbolla añáráttu kémota yían tó nái, cókti taagot yían tó nái. Yían loi añára loi de honó taalukat ó notáke, honó layek ó noó yíanor. Aijja añára híinor súal gorí, híinor matár uottú áñçi, zobinottú no áñçi, tarár matár uottú áñçi, taráttu aró háiyi gunna dhoóñr, añára kualaiyóre solibolla yían kucíc gorí. Duniyair mazé nizottú nize ekkaná gorí Allaye akól dhemak elóndaróre diyé, beelóndaróre, bekkúnoré diyé. Bekkúnoré báfibolla Allaye matá ibá diyé dé, bekkúne hátkana báfi sailé, añára hoddúr tokkát así, oinno decór koum hoddúr tokkát asé, yíanoré báfi sailé lot fa. Duniya yíanor mazé añára tákiyaré honó laf uddá nái fálla, añáráttu héndilla aijja goi baf. Honó mikká zaibolla rasta yó nái, honó mikká áñçi zaibolla sáñró nái, kessú nái. Zaiyum hoçé, zikká zai ikká fot naittá, zikká zai ikká muda naittá, endilla óigiyoi añára Ruáingga zatottú. Híyar baade yó añára bicí dhoóñr kualai, híyar baade yó añára bicí báiyain ókkol aijja híyanor mazé añára dhoóñr doulot ola, dhoóñr giya dec ola, héndilla kualaibolla sai, dec yían añárar dóilla héndilla buzí. Onorá dekór fálla, onorá foór, din for din háiyi decór mazé onorár ekkán kelaf, onorár ekkán bonnam ódde yían onorá háiyi ottót mazé social media mazé foór. Yar baade yó onoráttu añáráttun na córom asé, na gairot asé, na akol asé, na uggín bitta asé, na Alla Rosul, iínoré añára sinir. Ó zati báiyain, endilla hálot ken añárár óigiyoi bóli aññí bicí sinta gorí báiyain ókkol, bicí báfa sinta gorí duniya yíanor mazé. Afsús, añárár ijjot giyói dé, añárár gonattú baári giyói dé, añára Abu Ammar Jununi Amir sáfe onoráre uggúa tonzim banaiyaré diyé, híbar hoiyát, híbattú zetodin Arkánor zobinot háibar Allaye hókum goijjíl etodin háiye, yar baade Bangladec ziyól hánat mazé aiyóre híbattú há forer. Toi zetodin háiye hétodinor mazé uggúa onoráre Allaye tonzim uggúa Arkán Rohingya Salvation Army bóli hoiyaré Abu Ammar Jununiye banai diyé, mui notónor foriyó tuáñráttu tonzim ibáre salai za foribó. Mor wada mozin, mor nicót mozin, mor torika mozin, mui tuáñráre di zomor goi, torika iín nobáñgiba, wada iín nobáñgiba, hé torika loi, hé wada loi, tuáñra soliyaré tonzimoré salai loi zaiba, hén hoiyaré Abu Ammar Jununi uggúa tonzim banai diyé dé. Tonzim íba kiyólla banai diyé dé, maa boin beijjotit fori giyé goi, háya corom foroda no táfan ói giyé goi, tóssara bari sára ói giyé dé, híyanottú loi zai ijjot fazaibolla, tór dibolla, gór dibolla, zobin dibolla bóli hoi, zobinor azadilla bóli hoi, zobin híyanor girós banai dibolla bóli hoi, tonzim íba Amir sáf Abu Ammar Jununiye añáráre banaiyaré diyé dé. Aijja añára híbare ná kodor buzí, ná ijjot buzí, ná híba tonzim ki tonzim yían sini, ná híba hoddúror manúic yían sini, ná híba ki mujahid yían sini, ná híba har mujahid yían sini. Añár báiyain ókkol, ettór zalem duniyair mazé Allar mazé diyé dé musolmanor bútore dhoóñr ebadot, dhoóñr uorot tokkar lombor uanor mazé mujahidinor rastar mazé jihadot zelamibó, ziyán niki jihad asé, yíanor ottú musolmanoré ar honó dhoóñr sis Allar mazé ar noó de. Yían ekkoda héndilla sis báiyain, onorá buzónne. Jihad hoóde yíanor dóilla hettór sis Allar mazé ar noó de. Kiyólla tuñí aññí círik Allalla bóli zan di félaiddi, añár nizor zan di félaiddi óine. gulir muúntu, dor muúntu, átiyaror muúntu, zaiyóre sína lagai diyóre aññí zan di félai dé kiyólla, círik Allalla bóli, nizor zobinolla, maa boinor ijjotolla, maa boinor badolla, mosóit madarasa basaibólla. Hén hoiyóre añára mor bái aññí sína lagai diyé goi dé. Hén óddoile Allaye híyanor mazé kúlasa hoói diyé dé, hár uggúa báiyainde zanor, ehón alemi báiyaindeyó zanai der, tará elóm foijjé hísabe tará zani fare, tará fori fare, tará zanai der. Yar baade ehón social mediar zobana hísabe nozanédde honíkka nái, awam maincé yó zane, bekkúne buzí farer, asól dhoóñr sis honnán de. Tóile aha zodi mujahid hoó de íballa Allaye duniyar uore táitiloti jonnotor doroza zodi kúli ziyé héen óddoile, uggúa mujahidinor kúñc ze zagat foribó, hé zagar mazé mujahidinor kúñcor tole meçi foribó de iíne sóiyi mujahid óile. 85 házar bosór zodi meçi híine zodi mujahid íballa dua gorédde héen óddoile, ende 85 házar bosór hoití fúrai zargói de. Gointi ho mac hodin ek bosór guñça laibó malla. Tóile héto din zodi dua gorér héen óddoile, Arkanor zobin, bibinno decór mazé mujahid ókkol asé, musolmanor tarár kúñc, tarár neça, tarár ebadot. Mujahid hoó de híbar ebadot hoó de yían, ebbe sairó mikkár ebadot mazé ítara. Hána hádde yían ebadot ítarar. Háñçedde yían ebadot. Gúm zadde yían ebadot. Zikir gorédde yían ebadot. Jihad gorédde yían ebadot. Nomás foredde yían ebadot. Hotá hoódde yían ebadot ítarar. Fikir gorédde yían ebadot. Úñciyar táikke de yían ebadot. Buijjó né báiyain? Mair hádde, cóhid ódde yían ebadot. Larái gorédde yían ebadot. Buijjó né? Bekkún ebadot. Íba Allar ma kúlasa hoói diyé de tolla. Hotá buijjó né báiyain? Tóile yíanolla añára énken buzí nofari, mujahid hoó de íbare énken añára etek gorí. Mujahid hoó de íbaré etek goitté duniyar mazé nizor galiyán beya hoó zaga foribó. Ze sine mujahid hoó de íba ki sis de, Allar dorbaror mazé sóiyi mujahid íba ki sis de, Allar keén meéman de, Allar keén oli de, híyan zodi añára sinidde óile, añár galiyanottú, zubaniyanottu neilté añáttu gaattú haf cúça furo dhora aái zaga foribó. Mujahid hoó de íban. Allaró zodi meéman boinné héen óddoile mujahid hoó de íba hottór sis, yían nizoré nize buza foribó. Mor báiyain, añára ek gorottú ek goror meéman dáile uggúa hotá ijjot kodor gorídde no hondilla. Yían honó hazor uggúa hotá honó ekkán uanor cékka ma honó ijjot niya. Allaye ijjot gorér héen óddoile, Allaye taráre ador gorér héen óddoile, Allaye muhábbot gorér héen óddoile, Allaye sáat der héen óddoile, mujahid hoó de ínoré. Allar keén meéman hondilla ijjot ola manúic duniyar mazé héttu ar asé. Hé tinará ebadot duniyar mazé ar kessú nái héen hoddúa. Hotá buzí faijjó né báiyain? Mujahid hoó de íba héttor sis duniyar mazé mujahid hoó de íba. Ó báiyain, añára endilla no buzídde. Duniyar mazé endilla no sinidde. Híbare keéngorí galali gorír, keéngorí añára híbare dhoilla bodhoilla hoóir, keéngorí híbare añára beijjoti gorír, keéngorí híbare añára oto dhoilla, eto dhoilla, duniyar naforícca hotá, duniyar munafíkka hotá, duniyar beimainna hotá mujahidoré hoóir. Lekin mujahidoré añára ziín hoóir ín bodola híin eddin faiba. Kiyamotor maçor mazé mujahidoré hone ki hoiyé, hone ijjot goijjé, hone híbare sobut goijjé, hone híballa abas tuillé, hone modot goijjé, hone híbare galali goijjé, hone híbare hórafi goijjé, hone híballa fisé fisé híbare gañrat félaibolla saiyé, híbare munafek dhaikké, híbare dhoilla bodho híin, hácor kiyamotor maçor mazé Allaye hámaka manúic forók goríyaré mujahidinor gín eddhíkka, uin eddhíkka tíya goráibo. Hotá buijjó né? Bicí sokto sáza óibo de híin mujahidinoré oforát goré de manúic híinoré Allaye, Allah subhanahu wa taala Allaye saáde bicí dhoóñr sokto, sokto sáza diyaré jahannamot dibo de endilla asé báiyain, buijjó né? Híin mujahidinoré naforos goródde no, mujahidinoré naforos goródde no, mujahidinoré munafek dháhodde no, mujahidinoré hóraf dhá hoódde no, mujahidinore bura bura galali goródde no, mujahidinore lenda fuda goríyore bout dhoilla goródde, ín mujahidinore goródde no. Mujahidinore goródde hín mujahidinottú aró ebadot hín baredde. Hotá buijjó né? Mujahidinore goródde hín ki hoiyé de, mujahidinottú ebadot baredde Allar dorbar mazé. Hín bordac gorí mujahidin boni táikke de tolla hín ebadot baredde. Ki hoiyé de? Hín Allalla bóli bordac gorí táikke de, tágiyare gorédde, matár dhemakore thánda gorí, guccáre thánda gorí, faní gorí, Allar dorbar mazé híba ebadot aró baredde. Tui ki jahannam dhoóñrgan ham ódde. Hotá no buzós? Jahannam dhoóñrgan ham ódde. Tóile hétolla hoóidde tuáñra yiánoré no buzór, yiánoré aijjó foijjonto no zanór. Buijjó né? Aijjó foijjonto tuáñra héndilla gorát táikko. Hotá buzí faijjó né? Duniya yiánor mazé hé mujahid hoó de íbaré honó hálotor mazé uggúa mujahid óile, 10 mujahid óile íbaré oforát no goríba koumolla. Tíyaiye de. Íbaye nizor din basaibólla, maa boinor ijjot basaibólla, nizoré betorottú torot loi zaibolla, kúcir zindigi, dilor sukunor cántir zindigi, nizor decór zindigi goríbolla íba mujahid boinne de, mujahid íba Allar rastar mazé boinne de, nizor koumoré cánti dibolla. Nizor koumoré hosúri goríbolla no, nizor koumoré gañrat felaibólla no, dhoilla bodhoilla tonzim ókkole gorédde héndilla goríbolla no. Yiánoré buza foribó. Mor Ruáingga zati báiyain ókkol, buzí faijjó né? Hétolla hoóidde báiyain, Allar dorbaror mazé mujahid hoó de íba bicí dhoóñr sis, duniyair mazé bicí dhoóñr hoité bicí dhoóñr ín. Allaye mujahidinoré zodi ijjot gorér héen hoilé, mujahid íba dhoóñr né náki cóñço? Báiyain, buzón né kessú? Tarár ottú manúic duniyait ó nái, akérat ó nái. Tará bikká nái. Hotá buijjó né? Mujahidinor ottú duniyait ó manúic nái, akérat ó manúic nái. Te hé mujahidoré zodi tuñí oforát goródde óile, tuñí musolman boinno, Allar Rosulor yián dhor nái, Allar dhor nái, Rosulor torika nái, yiánolla munafek gorí soli fariddo. Munafeki gorí gorí, buijjó né báiyain? Aziya duniya yiánor mazé báiyain ókkol, kessú hálotoré buzí faródde no né. Dec sára maincór kodor hoddúr, ijjot hoddúr buzí farór fáñlla. Híyar baade yó dhoilla bodhoilla gorér. Bangladec zobinor mazé uggúa maiyafua Maábular Minar báiye bídiyo ekkán tulí dóiye dekílam. Afsus, duniyair mazé Ruáingga zatibadi báiyain ókkol eki síngem borbad zaigói faijjé. Maa boinor ijjot endilla félai di faijjé duniya. Aijja maiyafua íbaré lenda gorí, íbar córom zaga ma íbar át diya far, hoor sáf kúli felaiyaré, toi íbaré marer dórer. Afsus, ze goijjé, tottú yó maa boin, maiyafua íbar dóilla. Tor maa yó íbar dóilla, tor boin yó íbar dóilla. Mane, tor beçi yó íbar dóilla, tor beçittú ziín asé, íbattú híin asé dé. Tor maattú ziín asé, íbattú híin asé dé. Ze goijjó hítare hoiddé eriya. Tor boinottú ziín asé, ítattú híin asé dé. Aijja tui héttorán zaga yían báfi no farodde. Social mediar mazé fura duniyait dekáibolla tulí dóra faiyodde. Afsus, tor boinore eddin Allaye bordac no goille, tor boinore eddin maiyafua íba hóraf ók gom ók. Íbattú ekkán ijjotor zaga asé, íbattú íbar zicíma gura ijjot. Íbaye mone hoilé magi gorók, ze goríbo gorók. Mane, ijjotor sáñte íbaye no dekédde zagat gorédde. Yar baade fura duniyair uore, tui fura duniyair mazé lenda fuñda goríyaré maiyafua íbaré aga gura, eppíçe hoor sára, fura duniyar social mediat dehódde. Endilla tottún ekki gorí tor maa boinor uore no, tor maaye íbar zaga tui ziyán saiyós, íbar zisím ziín saiyós, tor maar zisím endilla, tor maaye yían dibe eide tore. Hotá buijjón né? Tottú eppíçe yían báf no aiyé, eppíçe tuáñra yían no córmo do no né. Eddúr behaiya maincór fuzzíyain tuáñra, eddúr begairotta maincór fuzzíyain, eddúr córom haiya maincór fuzzíyain. Eddúr Allar Rosul báf félai diyó tuáñra. Nizor bóinor dóilla no lage, nizor maar dóilla no lage, tottú zicím yían dekíyore maiya óiba de tor beçir zicímor dóilla no lage, tor maar zicímor dóilla no lage, tor bóinor zicímor dóilla no lage, tor bóinore, tor maare, tor beçire eddin Allaye bordac no goille ar zonoré gora faibo. Hotá buzí faijjón né? Ze goijjé ítara hoiddé aijja guruf ibár mazé no óiya, oinno gurufot dekíyore, hé gurufot hoiyé, hé gurufot hoiddé báiyain. Tuáñra dekíba, Maábor ar Minar báiyor bidiyó yían tulí diyé, aññí nodir, onorá ódode honíkka aníyore dibo, tákile, onorá dekíba. Hondilla beijjotir hísab. Eddúr baba ze faijjé de Rohingya koum ibá, mor báiyain ókkol. Endilla hóraf manúic uiththé de añára Rohingyar koumor bútore duniya yíanor mazé. Hoitó rasta nai de, eddúr hóraf manúic ói giyé de. Buijjó né báiyain? Hare buzáitam, hare hoitam. Nizottú uldha córom ai giyé de. Afsus, dhoóñr boro afsus báiyain. Allaye bordac no goríbo to. Allaye bordac no goríbo. Noóile tor maare, noóile tor bóinore, noóile tor beçire, noóile tor zíyore gora faibo. Hotá buijjón né? Allaye tí bodola loite deri no lage to. Héndilla beijjoti goijjó de goijjó, social media ma fura duniyai deké fán, uçí giyé goi. Tulí diyó. Afsus. Ó Rohingya zati báiyain. Foriso dite iddo córom ai giyé Rohingya zati buli hoi. Duniyar haragat. Fura duniyar insaniye mobail saladde. Fura duniyar insaniye jowal saladde. Hotá buijjó né? Tuáñrar dóilla eddúr bura ham iín no gorér to. TikTok, Miktok, Facebook, Twitter, leitar, meitar, aurú jaurú zedún asé, edún amar eto dóilla ham iín no gorér to. E Rohingya zati iíne duniya yíanor mazé zindilar fuainde gúra solaf fai mane jual tual, mobail tubail lof fai re. Mor báiyain. Endilla hálot. Nizor maa bóinor ijjot sóoliyaré ham goró na. Zar ijjotoré te baso cúñço gorí solo. Cúñço gorí solo de, ítar zaga ziyót yót asé de, dhoóñr zaga ziyót yót nái, tuáñra suké dekór falla. Dhoóñr kualat de íte hontú hoikká hoikká golór goi de tuáñra dekór falla. Hontú hoçé hoçé zagói foredde dekór né. Cúñçor zaga ziyót yót zeçé zaibi za, yían mazé ziyót yót boi faredde tolla, tolla ziyót yót zaga asé. Dhoóñr manúic hoó diba ziyót yót boi no fare tolla, hítalla zaga nái. Yíanoré buzá foribó to, ó Rohingya zati báiyain. Aijja tui baháduri goijjós de eriyan, tui dhoóñr baháduri goijjós bóle aijja sóna maiyafuaré beijjot goijjós, lenda goijjós, ulenda goijjós, biyostor goijjós, tui dhoóñr beça buijjós, no, no. Uf, Allar dorbaror mazé tui hottór nakíc de, fura duniyar insán, gom maincór muúntu tui hoddúr nakíc de, tui hoddúror beça de yían. Nizoré nize buzíle lot fa. Buijjón né? Allaye tuáñrar uore laánot douk, laánot, laánot. Buijjó né? Tuáñrar uore laánot douk. Tuáñrar beçiaindor uore, tuáñrar beçiaindor uore yó, tuáñrar zíaindor uore yó héndilla gora fouk tuáñrare. Bicí dhoóñr afsúsor hotá iín. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.